bruciare l'amore. Toimus päällä sellä ajalla, kun minä olin ollut tyminkirjus teemisen hormi. Mä oon paljon kuu aikaa ennen sitä mänkinut. Thank you.
Oh my God!
Ой. Kalmer 1, Taku miinus 1. Kalmer juhib 16-14. Kalmer löönud 7 ära.
Kalmer miinus 1, Taku miinus 2, Kalmer liikus 18. Ai, tõstis ära! Kalmer 1, Taku miinus 2, Kalmer juhib 23-20, Kalmer teinud 10, ära lööke 6 eeskäega. Lihtvigu on Kalmeril rohkem, 14, Takul 8, Kalmeril 9 eeskäega. Takul on kõik tehtud eeskäega. Taku esimeste servide osakaal 74%, Kalmer löönud 3 ässa, topeltvigu on Takul 3. Kogunenud. Aga Kalmeri esimese servide osakaal on 2/5. Thank you.
Peale 25 Kalmer 1, Taku miinus 2, Kalmer 29-26, Kalmer löönud 13 ära löökides 7 eeskäega ja Kalmer teinud 19, iga Taku 9 vastu, eest 12 eeskäega, Takul kõik eeskäega. Thank you.
ich ja Kolben gemeint. Kokkuvõttes kokku servisime ühe palju serve. Esimese serve sai taku rohkem sisse, 64%, Kalmer sai 45%. Mina servisin 4 ässa, topeltvigu tegime ühe palju, tegelikult ma tegin ilmselt ühe topeltvea rohkem selleks statistiliseks veaks. Esimesi serve servis taku kolmandiku võrra rohkem kui mina ja teisi serve servisin mina rohkem 5 võrra. Tõrjevigu tegin mina rohkem, ühe palju ees taga käega, taku tegin need kõik ees käega. Tõrje ära lööke tegin mina 3. Esimesi serve ei saanud me kätte ühe palju 3, teisi serve ka ei saanud me ühe palju kätte. Ära lööke sooritasin ma tervelt 7,5 korda rohkem kui taku, nendest 8 eeskäega. Lihtvigu tegin ma poole rohkem kui taku, nendest poole rohkem eeskäega. Sundvigu oli meil ühe palju ja samuti ühte moodi mõlemal eeskäega rohkem 2,5 korda. Teiste servide punkte ei saanud me kätte ühe palju, samuti ka esimeste servide punkte. Tõrjepunkte võitsin mina veidi rohkem kui taku. Murdevõimalusi oli mul 4, takul 8, 3 korral me mõlemad murdsime. Võrgu punkte võitis taku. Rohkem kuigi protsentuaalselt sama palju, tal oli neid 2. Vastasest mööda löögiga punkte võitsin ma 6 korral 6, taku 2 korral 2. Pikim palli vahetus, mille võitis taku, kestis 27 sekundit. Kui põhimõtteliselt toimus ainult selline asi, et serv, tõrje ja veel üks löök, siis
mina võitsin sellise punkti kolmel enamal korral kui Taku. Tõste sundvigadega võitis Taku. Tema sundis mind viga tegema kolmel korral. Mina teda kahel korral. Rebitud löökidega võitis Taku. Liht vigadega. Ta tegi ühe, ma tegin tervelt 5 ja 4 tükki eeskäega. Lõike, lihtvead, minul 3, Takul 1.